Фестивалин чекетмесінде көстерілді хербі халқын милли гиімнері, халқ коллективларын ойынлары койылды чечек Штефан Челмари Анымак Ташына Таракле Касабынын мейданында. Фестивальда варни жейді көрмә хербі милеттін адетлеріні, культурасыны аңғылар яшар Молдова девлетінде паркта кечті спектаклілер, халқ ансамблінің ойынлары хем сергелер. Фестивалин байланары нышаныдылар, ани бөлі фестивалер, нерді херкесі варни жеті аяқын танышсын, башқа халқларын адетлерінің ярдымы де бірлікте олма, бакмадан ани чок халклар бар. Шиырдала бір ішінде келдік, бірда болушма, білдірме, кендімізе үйренме, оннан культурасыны. Біз уже возрасты ұшақламыста көршікті, қалай пакалине, лямбілсіна, рус, гагауз, молдван, болгар, епсі джейбер. Еп народ, епсі істе яшама, епсі. Нерде бүтін Молдованың, хер бір халқ, хер бір инсан, хер бір ділден топынды бұртала көстірей, кенді культурасыны, кенді традициясыны, кенді историясыны, не барынша олсын та бүйік, та пағалы бізім ічімізді не қыда көстірмейі, бізім адетлерімізі не қалды бізі аналардан, бабалардан, дядылардан. Бұ бізім долғымыз Аллахын өнде, оныры өнде. Көстірмейі, қарышмайы, илер етмейі бұ гүзен традициялары. Мұндан пағалы бізді бір шығы өкмал доғады Мгагузияда. На этой площади люди разных национальностей. Бу мейданда инсанлар түрлі халықлардан, молдованлар, болгарлар, украинлар, гагаузлар, хепсі неже берайлі, лазым корума, илерлетме бу адетлері, сады берлікті біз кавиз, сады берлікті біз кечіреджіз хербер зорлықлары. Молдовада яшар түрлі халықлар, кенді адетлерінен бу Молдованың зенгінні, күветлер, аңғылары байалдылар фестивальді нышаныдылар. Ани сады берлікті варнечі корума оны, бөлі фестивальлер нерді топланыр Молдованың халықларындан, ота бір адым инсанларын арасында бірлі кавілетме. Истинное богатство нашего народа не в изобилии, а в единстве. Ең паалы не бар бізім халқта, о бірлік, бірлікті біз кавиз, ачан халқ бірлікті, о кечіреджік хер бір зорлу, не кадар біз олачыз бірлікті, о кадар біз олачыз кави. Бізім топрамызда йок нечім барышсын инсанлар, аңғылары кумушу гибі яшарлар белі, бакмадан она аңғы тілді онлар лаф едерлар. Причин для межэтнических конфликтов. Соседи хорошо жили друг с другом, независимо от того, на каком языке они говорили. Истеризисе хипси инсан, ким яше будивлетта, гюрсун. Несо гагаузе, ким у инсан, ким у инсана, ким яшерла гагаузе, да без чок сувирис молдовы. Ама бизим адетлеримиз, бизим культурамыз, бизим дели чок гюзел. Ошин без тирис хипсине, бүтүн дүнөйө көстөрмө, несо биз гюзел дилде конушерас, несо гюзел бизим культурамыз, да истерис хипсине сайма, бизда сайсына. Пик умтланер, сани бзим геншля, конушукла, лафетчикля, гюзель гагауз делинде, молдван делинде, рус делинде, хем яшажикла барада, Молдова. Да. Очень важно вот в этом празднике, это то, что вот как говорят, единство в многообразии, да, называется этот праздник, но... Пек өнемлі бұй ортуда о, ане о берлештерер. Біз бүйін көрдік оны, не лазым халізден олсын. Бүйін бізді варды түрлі мұсаферлер, девлеттің күветлері, Гагаузия башқаны, делегациялар Болгариядан, Румыниядан, Русиядан, Украинадан. Біше бір барышмақ бізім арамызда йокту. Біз хепсіміз бері-берімізі бейінеріз, хем сайырыз. Мы все друг друга любим, уважаем, ценим и очень хорошо относимся. Милетлерин зенгинни бирликте фестивали херил гечерки достлаштырма, бирлештерме халклары Англария шер Молдовада. Олег Дулогла, Леонид Арфанус, ГРТ, Хаберле.